mene zimayenera kukhalira bwalo linalowa lero kumva mlando wa VJ Ken yemwe amadziwika ndi dzina loti Kenneth Makina. Bwalo linalowa pawiri, poyamba chifukwa mboni zomwe zimapereka umboni wawo lero anali ana achichepere ndi analowa ku amati private chamber komwe mafuna amve umboni bwinobwino kwa anawa. Ife ngati atola nkhani sitinaloledwe kuti tilowe nawo kumeneko, ndipo atamva mbali imeneyi bwalo linalowa kutipasa mpata kuti timve kuti bwalo likambe zotani ku nkhani ya belo. Kukumbukira bwino ananena kuti belo apereka tsiku la lero akamva umboni wa ana amenewa, ndipo bwalo lapereka belo kwa VJ Ken atakwanirisa zomwe bwalo limafuna, ndipo mlandu umenewu ubweranso pa 19 December. Tinacheza ndi anzathu a state ngakhale mlandu usopano watengedwa ndi maloya. Maloya amenewa ndi aboma, si apolisi soyayi. So tinacheza nawo tifuna timve kuti kodi wangata state anati bwanji. Lero a state bweresa mboni nkhani mapitiliza monga tinanene kuti kufuna nkhani iyende mwansanga. So lero tabweresa mboni zathu ziwiri zomwe ndi ana chifukwa chake nkhani yake inamvedwa in private. So ana awiri amene waperekera umboni wawo pa 19 pakhala pakulowa mboni zina 4. Umboni uwu chifukwa chokuti ndi ana sindingaunene panopa koma ndi umboni wabwino omaliza. Kwinako mutakuzamvera chifukwa izalowa public hearing. Koma milandu yake imene tikwazenga candidate ya abduction, number 1, koma sexual intercourse with the child. Ife timagwira ntchito limodzi ndi apolisi, tili mbali imodzi ya prosecution. So titayioneka nkhani komanso papulist kutengeranso kuti inokhudza ana na kutengapo chidwi kuti tiathandizire. Pa 19 December tikupitiriza kulowesa mboni zathu ku court. Tili ndi chikhulupiriro kuti mboni zonse 4 zizalowa pa 19 kufuna timalize nkhani mwachangu. Tinacheza ndi a state, tinachezanso ndi maloya a VJ Ken. Iwo anena kuti ndokondwa kwambiri chifukwa chonena kuti bwalo lamuganiza VJ Ken kumpasa belo. Komanso ananena mosindika kuti malingana ndi umboni omwe anawa apereka amachita na contradict munjira ina si umboni weniweni omwe ukanalepheresa court kupereka belo. Ndipo iwo angati a defense anena kuti akamabwera akonzekere kwambiri chifukwa iwonso ali okonzeka kubweresa mboni 48 zomwe zayikire mboni mbali ya Kenneth Makina. Chimene chachitika mu bwalo lelolo ndikuti court poyamba linanena kuti lidzafuna limve umboni kuchokera kwa aboma, komanso kuti pakutha pakumva umboni wa mboni ziwiri court lidzapereka chiganizo chake pa belo. Ndiye mboni ziwiri za boma zinabwera zimene zaperekera umboni wake, ndipo ife tinalinso ndi mwayi wozifunsa mafunso mbonizo. Mbonizo ndi ana amene tinali ndi mwayi wofunsa mafunso ku chamber, ndipo titamaliza koti laona kuti ndikofunikira kuti amene akuimbidwa mulandu apasidwe belo litamva maumboni awiri amenewo. Kumbali yathu ifeyo chimene tinganene ndikuti awawa aboma ndi amene ali ndi ntchito yayikulu yoti agwire, chifukwa chakuti kwa ifeyo tikukhulupirira kuti nkhani yathu ili bwino kwambiri. Mboni ziwiri za boma zimene zinaperekera umboni wake lelolo zimatsutsana zokha kusonyeza kuti kumbali yathu ifeyo tilibe nkhawa ndi nkhani. Iwo aboma ndi amene akuyenera kuti alimbikire kuti mwina nkhani yawo ikhale bwino, koma kwa ifeyo mboni zimene tinafuna kuti tizifunse mafunso bwinobwino ndi ziwirizi zimene zinayankhula zotsutsana zimene kwa ifeyo tikuona kuti ndi zinthu zomuchitira ubwino Ken malingana ndi kusiyana ndi zimene zimakambidwa kunjako ndi zimene zakambidwa mu court ndi zosiyana kwambiri. Ndiye mboni zina zimene zibwere mu court zikuyenera kukhala mboni zimene mwina zinangouzidwa kapena zinangomvetsedwa kapena zinangolandira malipoti ankhaniyi, koma mboni zimene anabweretsa lelolo ndi mboni zimene aboma amazidalira kuti ndi mboni zawo zofunikira pa nkhaniyi.
ngati bwalo lingapeze kuti pali nkhani yoti Ken ayankhe, ndiye kuti ifeyo tikuyembekeza kubweretsa mboni zochuluka, mwina mboni zopitilira 48, chifukwa chakuti alipo anthu ambiri amene akumudziwa Ken ndipo ndiwokonzeka kuti afotokoze ku bwalo mmene amamudziwira Ken, komanso kuti apereke chithunzithunzi kuti zimene zakhala zikukambidwa za Ken ndi zimene zili mu bwalo ndi zinthu zosiyana. So onsewa akutipeza ifeyo kunena kuti inenso ndili ndi zinthu zoti ndikambe pa nkhani ya Ken, chifukwa chakuti zina zimene zikukambidwa ndizomusinjirira, komanso mmene taneneramo mboni za boma zatsutsana zokhazokha. Mwachitsanzo ndikhoza kungonenapo kuti mboni imodzi imene akuti ndi odandaula inafotokoza mu koti kuti akuti atapita ku polisi ananena kuti ine nkhanizi ndi zabodza sindikuzidziwa, koma kenaka lero atabwera mu koti wanena kuti nkhanizo ndizoona. Ndiye tinamufunsa kuti ndi chifukwa chani kunena kuti nkhanizi ndizoona lero pamene ku polisi unanena kuti nkhani ndi zabodza. Ndiye wanena kuti ayi ndangonena choncho, ndikunena choncho chifukwa choti taona kuti Ken amangidwa. Ndiye timanena kuti iweyo unena kuti nkhani ndizoona chifukwa choti Ken amangidwa, pamene ku polisi popanda kuopseza wina aliyense weka unanena kuti nkhanizo ndi zabodza. Ndiye tikudziwa kuti zoona zenizeni za nkhani zidziwika bwinobwino malingana ndi mboni zonse zimene tidzazibweretse mu koti muno. Dzina langa ndi Abel Zulanga, makomano onse papai.